Este es el producto que supuestamente es aceite. Y el aceite está así. A ver, un segundo. El aceite es esto. O sea, está totalmente coagulado. Totalmente. No hay manera de que sean gotas como explica el vídeo. O sea, es mentira. O sea, está totalmente lleno de... o sea, está coagulada a trozos y ni siquiera sale. Estoy intentando devolverlo. Mira. Intentando devolverlo y me dicen que este producto no se puede devolver. Ahora, ¿qué me le como? Con patatas. Ahora me lo como con patatas, ¿no? Très solide, on sent même. Est-ce que je peux mon téléphone? C'est pas normal que ça soit vendu un truc comme ça. Je fais un putain de remboursement, je vais pas payer pour cette merde. Seríamos como gatas. Me gusta.